Hnub no ces Thauj Zaub tuaj mus muag na, tab tom txiav thiab tes cov tawv los laus mus ces yuav muab ntim hnab muag na. Tim no ib tsheb loj na. Ib tsheb nag hmo coj tuaj muag ib hmo thiab ces tag li no ces. No no tib neeg tuaj yuav na. Yuav ob hnab nqa lawm, tshuav ob hnab. Tim no yog lawv muag taub thiab zaub pob. Rau pem no los kuj yog lawv muag zaub thiab. Ob peb tsheb pem no thiab ib tsheb nyob no thiab na. Rau tom no los yog tib si, qhov no ces zaub dab tsi tsis paub lawm yom. Rau ntawm ib sab no ces yog zaub pob ntse hau na. Lawv tab tom muab ntim hnab li no ces muaj neeg tuaj yuav ces yuav muab muag thiab. Ib tsheb thiab na. Ntau kawg li. Tom no ib tsheb thiab na, tsheb ntau kawg li na. Sab tim no los yog tsheb muag zaub muag khoom tib si na. Mus rau puag nram no los yog tib si. Tim no tib si na. Tsheb mas lub tib ib lub pais xwb na. Lawv cov kawm loj kawg li. No na lawv tab tom muab ntim hnab yuav coj mus muag. Muag kuj tsis laib muag li thiab ces muab ntim hnab li no seb ho puas muaj neeg tuaj yuav xwb. Ntawm tsheb na, coob npaum li no na, ntawm no twb yog tsawg na. Qhov no ces los nres qhov tsawg xwb yom. Mus rau sab tom uas no ces haj yam ntau na, ib lub tib ib lub mus xwb na. Muag txiv hmab txiv ntoo los sis nyuag zaub, nyuag taub, nyuag dib, nyuag txiv lw pos, txiv lw suav, txiv ub txiv no, nyuag qij nyuag dos tej na. Sab tim no thiab na, nram no ces lub qhov rooj nkag los. Ces cov tsheb no ces lawv tso sib nrug deb li no xwb. Li ntawm qhov no na, lawv tso nrug deb li no xwb na. Pas mas ib dos xwb yom, nres no xwb na. Cov tib neeg lawv tsav cov tsheb no lawv kuj keem kawg thiab. Tso nres pas mas ib dos xwb, los sis ib dos ntau xwb na. Muag khoom ntau lom zem kawg li thiab na. Tiam sis tib qho zaub ntau dhau ces tsis muaj tib neeg yuav ces xiam rau tib qho no xwb.